Кил-картишсене юсас ыйтупа Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче те кал-кал ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе хуласемпе районсенчи нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене ҫӗнетме ҫулсерен укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кӗмӗлпе районсенче мӗнлерех усӑ курнӑ-ха? Ҫакӑн пирки паян ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн Шупашкар районӗн тӗслӗхӗпе администраци пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев тӗплӗ калаҫура каласа парать. Малалла ытти хыпарсем патне таврӑнар. Ҫӗршывра терроризм тата экстремизм паллисемпе пур шайра та кӗрешеҫҫӗ. Кашни регионта антитеррор комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсем тӑрӑшнипе Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче ҫамрӑк ӑрӑва терроризмран сыхлар семинар иртрӗ. Семинар икӗ лапамра ӗҫлерӗ. Семинара хутшӑнакансем пурте террор хальхи саманара пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине палӑртрӗҫ. Ҫак серепене ҫакланасран кашнине асӑрханмалла, саккун йӗркисене пӗлмелле. Ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ социаллӑ сетьсенче ларма юратать. Кирлӗ е кирлӗ мар хыпара хӑвӑн интернетри страницӑна куҫарсан саккуна пӑсма та пулать. Тепӗр лапамра Канашри вӗренӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑхшӑн яваплисемпе тӗлпулу иртрӗ. Шкулсенче ачасен пурнӑҫне сыхлас, инкек сиксе тухсан хӑрушсӑр пурӑнма мӗнле сӳтсе яврӗҫ. Семинара пӗтӗмлетнӗ май республикӑра тӗрлӗ влаҫ органӗсем, вӗренӳ учрежденийӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ырӑ витӗм кӳрекен пулӑмсем ытларах йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Ҫавнашкал мероприятисем ирттерни питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫамрӑксене йӑнӑш утӑм тӑвасран сыхлать, тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшать. Ачасемпе ҫамрӑксене экстремизм тата терроризм серепине ҫакланасран асӑрхаттарас тӗллевпе йӗркелекен семинарсене антитеррор комиссийӗн ӗҫченӗсем малалла ирттерӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков.